Duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Ruangpum, thinlung le thlarau ih damcahnak nan hnenah thleng hram seh. Nan thinlung ih nan saduhthahmi, nan tumtahmi, nan thlacammi hmuahhmuah khal famkim tein nan parah thleng hram seh, tiah thlaza ka lo camsak. March thla ni 14 sun ih siar dingmi Thuthang ṭha hi Matthai bung 5 cang 20 in 26 a si. 23 le 24 ka run siar ding. Curuangah biakṭheng ah laksawng Pathian hnenih pek na tum lai ah na unau pakhatkhat na parah thinhengnak a nei ti na thei a si ahcun, biakṭheng hmaiah na laksawng cu tan lawk awla zamrang zetin na unau hnenah feh tahratin remnak va tuah aw. Cule ra sal awla na laksawng cu Pathian hnenah pe aw. Tuihsun ih siarmi Baibal Cathiang sung ihsin a hlu hnak ih sunglawi remdaihnak timi thulu kan hlawm aw tlang ding. Pathian hnenih kan pekmi laksawng a hlu hi phun tampi um. Kan tikcu caan tla kan pe thei, kan ṭuan theinak, kan thiamnak tete tla kan pe thei, kan neihmi thil le ri tla kan pe thei, sum le saw tla kan pe thei, kan thlacamnak tla kan pe thei. Cumi pawl hmuahhmuah lakah a sunglawi zetmi cu, man a nei zetmi cu remdaihnak a si. Laksawng le a hlu kan pek hlan ih tuah hmasak dingmi remdaihnak rori a si. Minung pakhat le pakhat remdaihnak kan hmuh tikah Pathian khal ih a duhmi a si ih in dilmi khal a si. Minung pakhat le pakhat rem aw lo cing le hua aw to aw cingin ziangtinso Pathian kan naih thei ding? Ziangtinso Pathian hnenah laksawng le a hlu kan pek thei ding? Kan khawm caan, misa raithawinak kan tuah caan ih a sunglawi zetmi, a ṭha zetmi pakhat cu Thuthang ṭha kan ngai hlan le misa raithawinak kan thawh hlanah khawm hram kan thawh ve tein, "Ka sual a si, ka sual a si," tiah ṭaang cum in sual sirnak kan tuah hmaisa. Cumi kan tuahmi khalah a zate thiamtu Pathian hnenah le nanmah ka u le ka nau hnenah voi tampi ka sual a si, tiah ngaithiamnak kan dil. Pathian hnen lawng khalah si lo, pakhat le pakhat karlak khalah ngaithiam awknak kan dil. Ka ruahnak, ka hmurka le ka tuahmi in siseh, tuah ka ṭhelhmi, tuah awk ka tlolhmi in siseh, voi tampi ka sual, ka sualnak a tum tuk kan ti. Curuangah thawinak kan tuah hlanah remdaihnak kan tuah hmasa. Hi Baibal catlangte hi misa sumnak ah famkim zetin kan hmang rero. Curuangah khai sual sir caan te ah khan thuk deuh in von ruat uhsi. Minung pakhat le pakhat parah, ka tlanlenpi, ka innhnen pawl parah thinhengnak ka nei maw? Keimah ih parah teh mi thinheng rero, ka par ih lungkim lo rero hi an um maw? Zo pawl ha an si? Khai caan te ah von hmang sal in, von hawl sal in, minung hnen ih ngaithiamnak, Pathian hnen ihsi ngaithiamnak kan dil hmasak a ṭul. Cuih hnu lawngah Thuthang ṭha ngainak le misa raithawinak kan peh vingvo ding. Cumi cu tuizing hi ni ih kan siarmi Ca Thianghlim ih in zirhmi a si. Curuangah nitin kan nunnak ah keimah in teh mi huatmi ka nei maw? Mi rem lomi ka nei maw? Mi parah ka thin a heng rero maw? Cumi kha remdaihnak tuah ta ṭul. Mi parah thinheng rero in, lungkim lo rero in, ziangtinso Pathian kan thangṭhat thei ding? Kanmah lam ih kan thinhengnak, kan rem thei lonak ruah a ṭul vekin kanmai par khalah mi an thin a heng maw? Mi in in rem lo maw? In hua maw? Ziang ruangah si pei? Ngaithiam ka dil ding, ka ṭawng pan ding, ka va pan ding. Kanmah rori pawh hmasak a ṭul. Tui kan van siarmi te ah ziang si? Biakṭheng hmaiah na laksawng tan awla zamrang zetin na unau hnenah feh tahratin remdaihnak va tuah aw ti. Remdaihnak tuahtu ding kha kanmah kan si. Voi hnih khat cu kei ka upa sawn si, kei ka hmaan sawn si, amah sawn ra seh. Amah lawng hman kan lungkim lo ih, a unau sungkhat a nu le pa tla sawm seh, cuti ngaithiam in dil lawngah ka lung a kim thei ding kan ti ih kanmah lam ih va pan hmasak hnakin anmah sawn ih pan ding kan hngak ṭheu. Baibal cun remdaihnak tuahnak ah hin kekar hmasatu, hmainor hmasatu, awkam la hmasatu, nei hmasatu kan si ding hi in zirh si. Curuangah remdaihnak tuah hi kan khulrang seh, kan tawzaang seh. Ziang ruangah so kan thinhengnak hi ni kan tlakpi? Ziang ruangah so ni hnih ni thum le a zarh hnih zarh thum tiang kan kaih rero, kan ken rero, kanmah le kanmah kan hrem aw rero, kan thinlung a zin fe, kan nuam aw thei lo, kan mithmai ṭha thei lo, mah le mah thinhengnak hnuai ah thawng thlah aw rero kan bang. Remdaihnak kan von tuah tikah kanmah khal kan nuam, kan thinlung a vong zaang ih khatlam te khal le nuam, Pathian khal le a nuam ve. Curuangah remdaihnak hi nitin kan nun ah kan tuah rero dingmi a si. Biakinn ih laksawng kan rak kenmi le a hlu kan rak kenmi Pathian hnen ih kan pek hlanah remdaihnak kha tuah hmasak ringring ding. Cumi remdaihnak thawi khai laksawng le a hlu kan rak keng a si tikah Bawipa ih cohlan tlakmi thluasuah conak lamzin ah a cang. A hramthok ih kan ti vekin khai kan pekmi a hlu le laksawng kan ti kha kan kut ih kan kenmi lawng a si lo. Biakinn sung kan ra lut ih Pathian kan thangṭhat, kan caan te tla kan pek, kan aw in tla, aw aan te thawn hla tla kan sak. Khai kan pekmi hmuahhmuah hi kan taksa, kan ruang pumpi a hlu khal cu Bawipa ih cohlanmi cang thei dingin minung pakhat le pakhat ah remdaihnak tuah rero ko uhsi. Ti pang, sorry, in ngaithiam aw, timi te hi ol teten ṭong ko uhsi, hmang uhsi. Khatlam thin khal a nuam, mai thin khal a nuam, Pathian thin khal a nuam. Curuangah raithawinak, khawmnak, Pathian hnen kan pan tinten remdaihnak kan thinlung taktak in kan kiang le kan kap ah tuah uhsi, ngaithiam aw uhsi, ngaithiam dil aw uhsi. Minung le minung karlak ih ngaihthiam awknak, remdaihnak kan tuah tinten Bawipa ih lungkimmi, Bawipa ih thluasuah pekmi a si ih Bawipa thawi remdaihnak kan tuah theinak khal cumi te a si. Minung pakhat le pakhat parah seh, Pathian thaw khal in siseh, nitin remdaihnak a neitu, remdaihnak a tuahtu si ringring uhsi. Bawipa hnen ih kan pekmi laksawng a hlu le ziangtinkim thangṭhatnak le kan thlacamnak hmuahhmuah khal Bawipa in a cohlang ding a si.